Mina olen Johan Rodrik ja tere tulemast väiksele ringvaatele minu ellu. Nagu juuresolevalt pildilt näha, meeldib mulle viibida looduses, ringi jalutada, teha vahest lõket. Ja vahest mulle meeldib nikerdada ja teha midagi sellist nagu näiteks jalgrattarattast lamp. Vahest nikerdan ka päästerõngast lambi. Kas või sellepärast, et miks mitte. Tegelen ka maalimisega ja maalin vahetevahel midagi sellist, nagu mul selja taga. Tegelen ka amatöör videoga ja amatöör kaskadööri trikkidega. Gotta throw in a few more rounds. Tegelen näitlemisega ja olen täitnud erinevaid rolle peaosast kuni tausta ja tänaval kõndimise osadeni. Oma esimeses peaosas tudengifilmis Tule poole kehastasin puuraidurit ehk sisuliselt sain ise ennast mängida. Tuo üks mu lemmiktegevusi on looduses viibimine, ringi jalutamine, lõkke tegemine ja lõkkepuude raiumine. Ja olen ka kehastanud ajakirjaniku ja fotograafi. Kasutades isiklikku kaamerat, tegelen ka ammulaskmisega ja noaviskega. Tegelen ka veidi metallitööga. Mul on kõige originaalsem riietus, mul on Saku originaali särk. See ei olnud rakett, mis lenduleks. Ma lihtsalt panin kodus tule olema.